siis naised on mingis mõttes alla surutud enamus. Meil on küll väga kurvad statistilised näitajad, nagu suurooline palgalõhe, nais on väga vähe esindatud võimupositsioonidel, naised on palju suuremas vaesuses riskis. Ometi puudub selline ühiskondlik konsensus veel selle probleemiga tegelemiseks. Seda konsensust ei ole ja ei tule. Miks? Selle pärast, et mehe ja naise roll on siiski täiesti eri. Nii raske töö nagu sünnitamine on naiste töö ja seda rolli nad ära anda ei saa. Isäsi, kas nad oma peretini jõuavad ja lapsi saavad. Aga teine asja on see, et see film, mida ma vaatasin teie kutse pealt, mille pärast ma ei tule talle praegu mingit tähelepanu, see film oli loilakas. See film käsitleb asja, kus kõige parem kokemus on meestel, et kahjuks on vist juba peaaegu kõik surnud. Ja meie Marju Lauristiniga lihtsalt seda aega ei tea. Siin oli, eks ole, üks stseen, kus naised teevad ühele jogule kambaka. Millal tehti viimati seda sama Eesti meestega? Aasta oli 54, 55, 56. Siberist lasti naiste laabritest naised vabaks. Ja esimene asja, mis nad tegid, nad tungisid meeste laagesse, lükkasid vangivalurid kõik vasakule ja paremale. Ja läks üleüldiseks meeste ära kasutamiseks. Sõna otseses mõttes sellepärast, et naised ei olnud ühtegi vaba meest peale vangivalvurite aastaid näinud. See oli kambakas. Mul on rääkimisest mehed, kes olid siis vastu tahtmist kõige sellega nõus. Mida meile siin näidati, seda sseeni mina praeguses Eestis ei usvi. See ei ole mingi roll, vaid see on mingi kaotuse korvamine. See on hoopis teine asja ja sellepärast mingisugune ühiskondlik konsensus on minu arvates mõeldamatu. Kellega ma peaksin kokku leppima? Miks ma peaksin kokku leppima selles küsimuses Marju Lauristiniga, kes on kahe tunnuse poolest samasugune nagu mina, jätame vanuse vaja kõrvale. Me mõlemad oleme emalapsed ja me mõlemad oleme vanad ja vangide lapsed. Mida meil seal veel konsensust on saavutanud? No jah, mina muidugi vaatasin seda filmi lihtsalt selle pilguga, et Moodi Võjuk on teadlikult ümber pööratud teadlikult tavasseenid ja tegemist on prantsuse filmiga ja selge on see, et prantsuse ühiskonnas on omad probleemid, omad välja kujunud suhted ka meeste naiste suhtes hoopis teistsugused kui Eestis kindlasti. Ja ma arvan, et kui me räägime tänapäeva Eestist, siis meil on see probleemide rõhuvõrdus kui natuke teine. Tähendab, muidugi sellist seksuaalset tahistamist, seda võib tulla iga ühiskonnas ette. Ja on see ühelt ja teiselt poolt, siis on see igal juhul väga ebameeldiv ja kogu nii kuritegelik nähtus. Ja seda peab võtma alati sellised kõik, kes siis ahistaja. Aga kui me räägime otsa sellist seksuaalsest või füüsilisest ahistamisest, siis tegelikult minu mõelest on ikkagi meil praegu Eestis. Minu jaoks kõige hullem probleem ei ole tegelikult mitte palgalõhe. Kuigi see on paha, et see on, aga see on tegelikult hoopis teiste asjad tagajärg. Ja kui ma vaatan neid uurinud andmeid, mida meil on uskvaliselt, siis minu jaoks on kõige masendavam ikkagi hariduse teema. Ja see, et meil on kultuuriliselt ja hariduslikult rikkad naised, järjest rohkem kultuuriliselt hariduslikult vaesid mehi. Ja sealt muidu tuleb see sama, mis sa ka ütlesid, et see sama niisugune jõhkrus võib olla ja edasi on ka teatud salaväärsuskompleksi ja talaväärsuskompleksiga seotud. Ja kui meil on 100 kõrgharidusega mehe kohta 250 kõrgharidusega naisist,
tälle poolt või vastupidi. Ja kui meil on niiviisi, et näiteks kui ma võtan mingid andmed, kus ma ei näe esialgu seda sugu, vaid ma vaatan näiteks kas või kultuuri huvi, kes rohkem loeb, kes käib rohkem teatris, kes tuleb huvi poliitika vastu, kes tegeleb ühast asjadega ja ma jagan selle järgi need inimesi, siis ma võin kindlasti öelda, et seal, kus on madala huvi, seal, kus loetakse vähem, käiks teatris vähem rohkem mehi. Ja seal, kus käiks rohkem teatris, loetakse rohkem raamatuid, tuntakse rohkem huvi, kas asjad vastu on rohkem naisi. See on Eesti ühiskonna ja sealt sellest tuleb ka siis see, et kui siis see suhteliselt väiksem uus mehi, see sada tuhandest, kes on siis saanud endale mingisuguse võimaluse saada karjääri tehes võimu ja eriti võimu valdkonnas, kus naised on töötajatele ka haritud ainult enamuses, siis tekib siit selline tagurpidi efekt ja kui me vaatame näiteks poliitilist kultuuri, siis Eesti poliitilist kultuuri on iseloomustud sõnaga macholik või liigmehelik või ürdmehelik. Mis tegelikult tuleb ju tasakaalu kuulutust. Ja see tasakaalu paigast ära ja tasakaalu tuleb mitte paigast ära kõigepealt selle koha pealt, kus see võim ise on. Kõigepealt on tasakaalu selle koha pealt paigalt ära, kus võimekus on erinevalt välja arendatud ja kasutatud. Kui meil on järjest suurem hulk mehi, kes oma võimekust välja ei arenda ja ei kasutata, kes jätavad koolid pooleli, kes ei loe raamatuid, kes ei mõtle elule, siis on meil väiksem hulk, kes seda teevad, siis meeste hulgas on selle sisemine lõhe palju suurema naiste hulgas. Mehed on ise üks sisemiselt väga lõhe, väga polariseerunud. Kui ma vaatan siin neid geniintelligentseid Tartu nooremaid ja vanemaid mehi, eks ole, siis saad selge, et nad tegelikult Eesti meeste hulgas on vähemus. Ja kui ma vaatan neid aktiivseid ja mõtlevaid naisi, kes siin on, siis naiste hulgas on nad enamus. Ja see on see minu jaoks kõige suurem tasakaalu puudus. Ja sealt edasi muidugi, see palgalõhed tõepoolest, kui meil on ikka hulk erialad, et mis tõuvad kõrgemat haridust ja seal on nendel erialad paratamatult enamuses on naised, siis meil tekib olukord, kus naine kõrgema haridus ka vähem palka, eks ole mees kõrgema hariduskas. Kui seal siis tõepoolest tekib 10 naistööte kohta 2 meestööte, siis ma usun, et naised ise kõik üks meelel, et meile tuleb rohkem palka maksta, kui ta läheb need. Ja tehekord mõjuga on see, et kui siis on tõesti võimalik võimu saada ja edasi, siis seal tekib see teatud niisugune teistpidi, kus on mõeldud see efekt, et mehed püüavad siis seda võimu nagu hoida enda keske, ka nende väärtuste pinnal, mis on nii nimetatud mehelikumad väärtused, konkurentsi edu, raha on kui pinnal. Ja kui naised tulevad siia nii-öelda õiendama ja rääkida mingisugustest pehmetest väärtustest ja jumal teab, mis keerulistest asjadest, mille naised mõtlevad, kui raamatud loevad, siis teiste jaoks on see kõik liiga keeruline ja selline asi, mis kui oli vastad, eks ole, ja niimoodi. See on nüüd ka natuke neutreeritud, on see film, eks ole, et saad isegi aru, et päris nii see ka ei ole, aga mõttes probleem meil on natuke teissugi. Üldiselt läheb hea naine kalliks. Käsipärane mees läheb kalliks. Aga ma olen teinud pisut võimalik, et ma nendega ei kohtuks. Kumma kesus? Rollakate meestega. See on statistiline lähenemine, mille vastu muidugi ei saa. Aga kui me jätame selle etkis kõrvala. Siis ma mäletan hästi aastat 1993 või 1994, kui minu ema ütles, et ma võiksin pingviinide paraadile ja igasugustele muudele niisugustele rumalustele võtta oma prouad sagedamine kaasa, talle kulub see ka ära. Ja mina ütlesin talle, et milleks ma pean tassima üritustele, kus ma ise käia ei taha ja mis ta seal teeb, kellega ta seal räägib. Ta ei saa ju rääkida kogu aeg ainult mõnega, see on ikkagi väga palju inimesi. Lollusel erinevalt tarkusest on üks tohutu ohtlik omadus. Lollus on alati agressiivne. See ongi, see on muidega siis tõlitme. Ja sellepärast, kui Marju Lavesti jõudis tähelepanu
teatavatele vahedele, siis see on õige, seda mõtet veitada. Aga kui me arutame teistmoodi, et kuidas me seda vahet saaksime korrigeerida, siis vaadake niisuguste naismaatsudega nagu Urve Palo ei korrigeerime mitte midagi. Ja nimelt sellepärast, et see on väga pikk protsess. Ma toon teile ainult ühe näite ajaloost. Need mehed, kes võtsid osa veel teisest maailmasõjast, on praegu selles seas, et nad kõige nooremad nendest on sündinud 26. aastal, ainult umbes see põrma. Osa nendest, kes siis sündisid, luiskas ennast hiljem selleks, et seal pääsed aru. Nooremaks nagu Valdo Pant. Peab pidema ka püssi alla, tegi 2 aastat ennast noorem. Kõige vanemad Eesti mehed, kellel on, eks on suhteliselt noored 50-sed, kellel on sõjakogemus, on 79. aasta afgaanlased. Järgmised on siis need, kes olid Balkani rahuvalves, siis Iraagis, siis Afganistanis, aga oli ka neid, kus puutus otseselt Gruusia. Ja nüüd mõelge nende meeste kogemusele. Paljud neist mulle tahavad sõtta tagasi ja tahavad, et see sõda jõuaks ka siia. Nad ei oska enam mitte midagi muud. Nad ei taha mingisuguseid pagana asju lugeda, nad ei taha käia ei panemuse teate seda kuskil moja. Nad tahavad kasutada relva. Kes või mis on see jõud, kes neid tasakaalustab? Kui see on armastav naine, siis see on niisugune roll, tõttöödes, mis nõuab väga suurt penesuopatamist. Umbes nii nagu Penelope Homerosel. Kui see on mingisugune, noh, niisugune polkukaasus, siis tõttöödes see on mehed oma vahel. Sinna arvast taame ei lasta. Nii et on olemas ka see tendents, mille järgi tahetaksegi, et see lõhe, millest Marju Lauristin räägiks, püsiks. See tahtmine on äärmiselt ohtlik, sest see ei ole avalik. See tuleb välja alles siis, kui sa võtad need sotsiaalsed rühmad ükshaaval ette. Aga neid noori mehi, kes tahavad sõda, on kahjuks minu jaoks liiga palju selleks, et pidada seda marginaaliks. Mina ei taha seda, et üks taam, olgu ta kena või keskeltläbi ilus, olgu ta ülikooli haridusega või keskharidusega, peaks kogu aeg oma meest endiselt ootama. Aga seda igal sõjaväelase sõjas käinu, sõjas olnu abikaasa tee. See on see lõhe, mille puhul palja statistikaga kaugel ei jõuda. No, kui me räägime tänapäevast ja sellest, kuidas on kormatud ja kes keda võib ootama naiste nõsturgas, ma usun, et siin järjest enam siin läheb see sooline vahe mida väiksemaks. Sellepärast, et me vaatame ikkagi seda igapäeva tööd ja noh, mõtleme kas või õpetaja peale, mõtleme arsti peale. Eks on ju ikkagi väga palju naisi ja naisi ka enamuses ja mõtleme selle töökoormuse peale, tööpäevade peale ja nii edasi, siis ma arvan, et nende kindlasti veab, kui nendel on kodus mehed, kes on võimeliselt ka ootama ja võimeliselt mitte ainult pakkuma mehelikku tugevalt tegema, aga näiteks naiselikke töid. Ja ma arvan, et ise ka on, sest mina olen tähele pannud tegelikult, et kui me räägime tõepoolest haritlaskonnast, räägime inimestest, kes on koos ülikoolis õppinud edasi, mida kõrgem on haridus, seda tegelikult vähem niisugune tuntav see just soorollide jagunemises selle on. Ja seda mitte polgukaaslasi, vaid ikkagi tõesti elukaaslasi. Sagedasti me saame näha, kui just nimelt sellised vastastikud
abistavaid ja omavahel raskusi ja rolle jagavaid. See on tüüpiline ka Põhjamaa peal ja seal on üldse, ma arvan, tänava maailmas vaatame nooremat seltskonda järjest enam nagu tekib niisugune uus situatsioon. Mind väga vali üllatama see, mis sa ütlesid nii mõõdu minnes, kui sa ütlesid, et Urve Palost rääkides, et nimelt seda nais maatsoks. See on nüüd sellepärast üllatama, et kui ma ei tea erinevalt sinust, ma vist tunnen seda tunduvalt rohkem. Urve kohal tegelikult vastu pidi, on olnud just üks nimelt niisugused inimesi, kes on jaganud väga hästi tasakaalus oma elu. Nii ühelt poolt olles väikeste laste ema ja tõepärastav armast abikaasa. Ja teiselt poolt olles ka väga aktiivne kõigepealt ettevõtluses, ärgiseks poliitikas ja nii edasi. Ja siin me näeme ainult seda, kui Urve Palo ütleks midagi mingil teisel teemal, siis oleks kindlasti keegi ütleks, mis see tipi õiendab, eks ole. Sina ei ütlenud, aga tuleks keegi, mis see tipi õiendab. Aga kui ta näiteks võtab sõna, et me ettevõtluse teemal, kus tema tegelikult on selles valitsuseks väheseid, kes tõesti suures ettevõttes on olnud juhiks, eks ole. Ja räägib sellest, kui tõepoolest professionaalne ettevõtja küllatseid, kui tõepoolest, võiks seda siis külmalt ratsionaalselt, sa ütled, et ta on nais macho. Ta on korraga naisena selles rollis kahelt poolt avatud sellistele soolistele rünnakutele. Ja räägeta mitte sellest sisust, professionaalist sisust, vaid ühel rehevad, et tipi, teisel rehevad, et macho, eks ole, mis mõlemad on tegelikult seksuaalsed sildid. Ja ühegi mees ministri puhul me sellised välja teid tavast ei pahtu. Nii et ma arvan, et siin me näeme seda, kus me selles avalikus kõneluses kogemata tuleb sisse ka teatud niisugune eelarvamus, et Eesti ühiskonnas on siiski veel väga tuge. Ma arvan, et võib ta olla üks pilk, millisest või emmas kummas soos. Keegi ei tea seda, et tal on juhi kogemus viimsi valdavanemana, abivaldavanemana, aga ma pean silmas seda, et ta vajab poliitikas kindlasti järeleaitamistund. Ja nimelt põhjusel, et ta hakkas rääkima enne, kui tal oli üldse võim käes, mis kõik parts on juba valesti teid. No ma saan aru, et seda viga võivad noored poliitikud vangu tihti ja sellest juhtu soost. Ja siin ei ole pistmist mitte midagi machoikus. Koes seal on tegemist põhjusel. Poliitikute noore põlgkonna jaoks sellist absoluutega, mis tuleb ette, aga see ei ole kuidagi sooliselt seotud, sellest meil nämmastatud kasutused siin sellist soolist sütti. Aga millest see võiks tuleneda, et Eesti poliitkultuur on ühtnagi meeste keskne, et väärtustatakse just maskuliinsed omadusi? Ma arvan, et siin on tekkinud see ka selle tõttu, et meie on kogu see niisugune areng, kui me vaatame nüüd 90-ndeid ja tegelikult enamus seda aega. On olnud väga suure surve all toime tulnud ka. Ja niisugune surve all toime tulek, tead mõte, ka ammalt ristis toime tulek, mis alguses oli, eks see kindlasti suurendas seda teadutudes tugeva ja võib-olla siis heas mõttes meheliku niisuguse jõu tähtsust toimetulekus, aga teiselt poolt ka vähendas nende palju keerukamate ja hoopis teisi lähenemisi vajavad nii nimetud pehmete poliitikate ka, kus naistel on enamus. Aga ma arvan peale selle, et meil ka see niisugune konkurentsi vaim, mis on poliitikas ja mis minu mõelest väga segab Eesti arengut, see, kus erakonnad on muutunud nii jalgpalli võistkondadeks, mitte ei tegele sisuliste asjadega, vaid tegelevad pigem sellega, et nad saaksid seda kohtuniku punkte ja publiku aplausi. See on tekinud ka sellest samast mõte poliitiliselt kogemaatusest. Mitte üksikisikult on ainult, vaid ka tervik on ühiskonnal. Sellepärast, et ma arvan, et see erakondade väiksus, erakondade tekkimine ajal, kus tegelikult ühiskonnal ei olnud mitme erakonna vahel valimise kogemust üldse, eks ole,
ja kus kõik need poliitika küsimused, poliitsilised ja rooga ja nõnaselt inimestel suhteliselt tundmatud, kus tuli ühiskonnas, kus oli üks partei ja selle diktaat ja keegi ei autanud üldse mingi poliitika. Eks see andis siin ka tunda. Ja nii et ma arvan, et noh, siin see niisugune halvas mõttes mehelik konkurentsi vaid peaks asenduma järjest enam sellega, et poliitikas nähakse siiski mõttes arukaid kokkuleppeid ja arukad tegutsemist mingite siitmete nimel. Vama, et te muidugi kannustavad sellist konkurentsi lähenemist ka kõik need kampaaniad, eks ole, meedia, reklaamid ja muud ja vajakirjanduslikud kajastused, kus ka tihti jagatakse pigem sellise sportliku militaarse põhimõtte järgi võite ja kaotuse, mitte kui arvatakse probleeme ja nende lahendus, mis on palju keerulisem. Nii et noh, ma arvan, et praegu see seis on paranemas, me näeme kas või praegu seda uut valitsust ja hoopis uues koosseisus, meil on selles valitsus esimest korda 5 naist ja me oleme, et meil seal 7-8. Ja see laua ümber toimub jutt on ju midagi muud kui see, mis sa ütlesid, mis toimub kuskil meeste saunas, eks ole, kus räägitakse ainult teatud. Mina on üldse, eks, et see 90. aastate alguse poliitika oli nii väga teadlikult maskuliin. Ei, ta ei olnud teadlikult, ta lihtsalt oli karm. Ma ei ütlen teadlikult maskul, ma ütlen, et minu mõte oli, et ta oli nii karm. Ta oli nii karm, et see tegelikult... Ja ta oli ka karm inimest. Jätavaid valdkondi, kus leebus oleks lükkanud väga palju asju Venema. Üks niisugune näite on meil Marju Lauristikki ka mõlemad võtta. Otsiti leebet siseministrit, kes ajaks nõukogude miilitsast kurjuse välja ja ohverdati tegelikult inimene, kes leidis oma õige koha hoopiski hiljem. Ta on teinud väga vajalikku tööd, kuigi meie mõlemad oleme artistid, aga siis pandi talle ette ülesanne, mis käis talle selgesti üle jõu. Isegi siis, kui ta oleks olnud meessoost, oli sinna vaja mingis mõttes jõhkardit. Ja et see voolt on sugugi ainult naisi või antud juhul laadepalekid, on ka teine näite. Ka Hain Lepas, ise Rootsi armee reservkapten, ei kujutanud ette, kuhu ta sattub ja hakkas käituma nagu naine. Saatis postiga lahkumisavalduse. Siin paljud võib-olla ei tea enam, mis asja on vene keel, aga ma tsiteerin Lermontovi. Avalduse sisuks oli Prašajni mõte Rossija. Ja kui te panete nüüd ülesanded juurde, üks ülesanne, mis lõi kogu valitsuse segamine ja see enam ei taastnudki, oli Estonia katastroof. Sellel oli väga raske ükskõik kellel ka nendel, kes asjas otsalt ei huutnud vastuseest, sest see oli nii loomu vastane, et sul on laevakid, et merd. Ja korraga ei ole ei laeva, ei inimesi mitte kedagi teadmatus. Aga see, mis kuhu me praegu oleme jõudnud, praegu on teine aeg teised ülesanded. Ja ma arvan, et see taamide sisse toomine on põhjendatud. Aga väga palju sõltub sellest, kas peaminister on naiste mees või meeste mees, on ta üldse mees või on ta lihtsalt üks ajutine, malenub. Sellepärast nimelt, et tema asja on panna orkestra tööle. Ja seal enam see, kus sa oled mees, kus sinne ei loe. Aga kui sul praegu on olukord, et valitsust ei ole võimalik ministeriumide kaupa üle anda, sest üks
endine minister istub Uus Meremaal ja saadab valitsus ülemise kuradile. Ja teine istub Brüsselis ja saadab valitsuse vastuvõtmise kuradile. Mis me tahame noorest poisest, kes peab olema korraga nii kapelmeister kui ka peaminister. Näiteks tegi väga palju 90. aastatel ära. Taamtilist praegu räägitakse väga vähe. Siis ei olnud mingisugune osakul ega paremal esindaja. Väga palju tegi ära liiga helme. Ja teatavad otsused olid poliitilised juba enne teda, aga see läbi viia. Selle tegi ära Rõvere astuma Saarlanna ilma suuremate õiendamist. Teine asja oli kogu see sotsiaalosa, kui praegu palgatakse ministrid rohkem, kui meil on valla vaesed. See töö jäi... Kas meil on valla peale? Kas meil on valla vaesed, kas meil on vähem kui kaks? Ja... kui me paneme sinna juurde veel ka need väga olulised kohad, mida siis juhtisid ametite peadirektorid, siis oli tegelikult naiste hulk küllalt suur ja vastusõik oli ka väga suur. Aga maskuliinsus ei ole tolle aja küldamiseks õige mõista. Tähendab, mida rääkida ja nendest konkreetselt näidetas, siis minu mõttes siin on tõesti väga hea näite. Sellepärast, et kui me räägime Lagerbarekist, siis Lagerbarek tõesti on üks neid Eesti poliitikud, kellest mina olen väga lugu ja tema tegelikult on tema tegevuses, kui võtame kogu tema tegevusega selle, mis oli nõukogude ajal, kus ta oli üks neid, kes ikkagi oli üks julgemaid avalik sellele suurele võimumasinale ju vastuhakkajaid ja väga kartmatu ja edasi, siis noh, kui sa enne siin ütlesid, et see niisugune karpa löömine ja nii-öelda platsilt põgenemine on naiselik, siis tegelikult Lagerbarek on ju väga naiselik, nii kui sa ütlesid, ja tema kehastab just nimelt ka seda, et ei põgeneta, ei kardeta, minnakse ohtudele vastu. Ja kui me võtame Liia Hänni näite, siis tegelikult Liia Hänni puhul on tegemist väga olulise sellise kvaliteediga, mis tema on, ma arvan, et tema põhiline kvaliteet ole mitte seks, kui mees on naisse vastu, et see on matemaatik. Ja tõepoolest selle selge matemaatiku mõistusega, selge loogikaga, ma arvan, ta ületas inkorpore kõiki mehi, kes olid nii tolle ajal kui hiljem valitsuses ja teeb seda praeguseni. Ja samas ühendas ta selle matemaatiku niisuguse selge loogika. Minu tuttu siin, kas me oleme väga lähedased tuttu, ma julgen, et me oleme head sõbrad, väga head sõbrad ikkagi oma naiselikkuselt. Teistpidi jällegi suure hulga ja kui nüüd enamuse naisi, keda ma tunnen. Ja olla korraga väga selge mõtlemisega, võiks öelda külma meheliku mõtlemisega, samal ajal väga sellise, ma võtaksin sellise tundeõrna naiseliku loomusega. Ma arvan, et see on küllalt raske kombinatsioon, eriti selles olukorras, kus sa pead tegema otsuseid, mis on väga palju siit puudutavad, mis on väga rasket kanda, mille ümber on väga suur ühiskondlik tähelepanu ja ühiskonna paine lausa. Nii et mis on siis siin mehelik, mis on siis siin naiselik või mis on siis lihtsalt inimlik. Ja minu mõelest, kui me tahame seda sama naiste ja meeste probleemi lahendada, siis ainuke lahendus ongi selles, et me jõuame hoopis sellele tasandile, mis me räägime inimlikkust. Me ei räägi naiselikkust, mehelikkust, mõiks eristavast, vaid me räägime sellest kui inimlikkus eri külgedest, mis võivad olla omased nii meestele kui naistele, sest tõepoolest, ma ei arva, et Hain Remas käitus naiselikult, kui ta lõi klartma. Tegelikult on neid jooni nii meeste kui naiste, kui võtame näiteks niisuguse joone nagu solvumine või see sama niisugune haavumine, siis seda joont olen mina paraku vaadates Eesti poliitikust vähemalt kui keegi teine läinud kahjuks rohkem just nimelt meespoliitikatures. Meie meespoliitikud on väga omane selline solvumine, haavumine, siis kätte maksmine ja nii edasi, mida tavaliselt omistakse naistele. Meie naispoliitikud on muide, ma ei ole seda joont väga.
ja nii, et noh, siin ma ikkagi räägiks ära erinevatest joontest, noh, kogu selline asja, kus räägime soorollidest ja mingist noh, ühiskonnasest struktuursetest ebavõrdsustest, mis tõesti on probleemiks. Me hakkame rääkima sellest asjast, mis puudub isikut ja isiku puhul mina kõrtan ette, et siin te poolest võid olla need naiselikud ja meelikud, noh, kui me neid tahame nii nimetada, noh, on siin need ing ja jan ja on animus ja anima ja edasi, need on ikka ühisiku puhul olemas ja segameni sagedasti erinevates kombinatsioonides. Nii et see on hoopis teine tasand. Aga tõepoolest need naised, kes meil on nagu tulnud esiplaanile, noh, siin kahtem nimetasime, nad on tõepoolest tulnud läbi väga raske, ütleme sellise, noh, raske keskkonna ja ennast siis, kui nad juba on tõestanud, siis nad maistavad silma muidugi sellise väga, väga kirjutalt. Sellel Eesti naisel on topelt võimekad, kui on ja paraku on nii üldse kõikide nende, kes on ühiskonnas nõrgemas positsioonis, nad ei pruugi olla arvulises vähemuses. Aga kui nad on nõrgemas positsioonis, kas nad on ühiskonnas, kus on teatud selline teatud sooline vahe tegemine või see võib olla ka mingi muu, võib olla ka rahvusliku, rassiline või mis tahes asi, siis sellel inimesel, kel on teatud niisugused jooned, mis tekitavad temast nii-öelda loomuliku, allasuurtu, loomuliku jutumärkides, siis on tema alati väga raske murda sellest läbi ja jõuda ette. Aga mida teha selleks Eestis, et valitaks rohkem võimekad naisi näitavad ka naiste endi poolt? Sest et miks sinna jõuva on enamasti või, et naised isegi ei eelista? Mina arvan, et seda vahendab ainult ikkagi põhimõtteliselt vahendusta see, kui poliitikas endas tulevad rohkem just nimelt esile kõik need samad keerukad probleemid, kui ole kohtam arutlemid, kus enam ei paista nii väga silma see, kes on mees ja kes on naine, vaid ikkagi see, kellel on ideed, mis on parem. Ja need võib olla nii meeste kui naiste, seal sõltub valdkonnast ja sõltub kogemustest. Ja kui ma võtan rahenduse valitsuse, siis ma siin hästi ja Peeter sinuga nõus, sa oled kuidagi selle meie noore peaministri suhtes juba ette kuidagi väga niisi määrata kuskil sellise passiivsesse positsiooni. Ta siiski väga aktiivselt valib seda meeskonda ja see, et ta valis kasvas selleks samaks uueks nimetades ekspordi või mis minister see on, eks ole, ka ühe ikka niisuguse ahke noore naise, kellel on ka kogemus selle nii-öelda mehelikul alal, sest see välis kaubandus ja kõik see ei ole suugi mitte ette teada, et pehmele naiselikul alal. Ma arvan, et see näitab ka seda, et ta siis küsma teadnike valikute selle tasakaalu suunas. Ja kui vaatan, et meil ministrid, kes on eri valdkondade peal, siis ma arvan, et siin hariduses võiks olla naisminister, aga näete, ei ole, eks ole. Kultuuris on veel praegu naisminister, oli meesminister, kas see sõltus soost, et härra Lang läbi põles ja tegi valesid otsused või sõltus sellest, et ta isikuna oli teatud sellised omadused või vaatajad, ma arvan, et pigem ikka viimasest. Nii et ma arvan, et see ei pruugi nii jääda. Või juba neid inimesi, kes tahavad, et oleksid nagu mingid reeglid ja meil on oma elamas ka seda vaidlust, kas peaks näiteks poot olema. Ja siin mina võin ütlema, et mina olen alati olnud pootlikus. Kuigi, noh, ma tean, mõnikord paistab tõesti, et kui jõuga ei suru ja ei tee kokkulepid, et siis ei tule veel välja. Aga noh, ma siiski arvan, et see on ikka ühiskonna kogu niisuguse hoiakule kultuuri muutus. See on kindlam kui see pootlid. On kaua selline ühiskonna hoiakute muutumine võiks aega võtta või mida? Muutuvad ka siin valjuma, sest kui ma vaatan noori põlgkonda, siis noore põlgkonna puhul, mõtlen veel kord, minu jaoks on loopis jõhkram vahe on see, mis tuleb sellest harituse erinevusest ja et see meil on sooliselt millisi kaldu, see on nagu see lisaprobleem. Aga kuidas seda saavutada, et meil poisid ei kukuks koolist välja, et meil oleks ka gümnaasiumis juba tasakaal ära, juba on kolmandik poiss ja kaks kolmandik tüdrukud. See põhikoolis on veel nii nagu nad sünnivad, on nagu tasakaal. Gümnaasiumil läheb paigast ära, eks ole, ülikoolis teadud erialad on hoopis, nagu me teame, juba esikalt. Ja kuidas seda saavutada, see hakkab ikka peale haridusest. Kas see pole ka osalt selle õppuselt? Et haridussüsteemis ka töötab suurist naised? Nad on seal, jäävad ka sinna. Keegi naine ei taha, et laps on loilakas. See on täitsa loomuvastane mõte. See on... Need koodid on üks vägivald. Ma olen lihtsalt ei kasutanud, kui kuidas on. Aga...
kui me lähtume sellest, et praegune valitsus on väga noor, siis on, on selge, et need muudatused tulenevad ainuüksi juba sellest, et, et nad on noored. Praegune valitsus on umbes sama noor kui esimene noori valitsus, kus meil oli. Ja selles mõttes uuesti see aeg, kus on noor valitsus, kes julgeb võib-olla teha mingid asjad, mida praegu ei julge. Nii, ja kui seal on vaja kellegi poole pöörduda, siis väga palju sõltub hoopiski sellest, kas, kas see, kelle poole pöördutakse, on valmis, kui eelistab vaadata kõrval. Haridus on parameeter, aga haridus on ka meeletu töö selleks, et sellele parameetrile vastata. Ja kui, kui see töö jääb ära, siis see parameeter üksi on hoopis. No parameeter üks ei tõtse midagi muidugi, aga näiteks kui ma võtan nüüd sisuliselt haridus, siis kahjuks see ikka palju räägitud haridusreform, ta läks kiivale viimased kahe aastat. Tõepärast, et mina olin selles meeskonnas, kes seda haridusreformi strateegiat tegi koos palju teistega ja õpetajatega ja pedagoogidega, bioloogidega ja nii. Ja meie jaoks oli just nimelt põhiline see sama poiste teema. Üks nendest põhilistest teemadest ja me leidsime küll, et haridusreformi see kõige tähtsam asi peaks olema mitte selles, et tehakse mingid formaalseid muutusi, loetakse mingid arvusid, raha, maju ja edasi, vaid selles, et põhikooli enda tegevus suunatakse mitte niivõrd ainete õpetamisele, vaid suunatakse selle sama iga lapse ja iga kasvava selle noore isiksuse märkamisele selleks, et põhikoolis ei tekiks seda niisugust ebaõnnestumise kogemust, et ei kaoks ära loovus, usk, uvi sinu õppida ja edasi, mis poistel kaob ära tegelikult ka selle tõttu, et sagedasti just tegelikult nurdeas nad sattuvad olukorda, kus neid pidevalt nagu halustatakse, pidevalt teevad nad midagi, mis on vale, mis ei mahu mingitesse raamidesse ja kui siis tähtis on inne, tähtis on see, et sa oled raamides, mitte tähtis on see, et sa ise endana ennast noh, nagu avaldad ja arendad ja märgatakse seda, mis sinu sead on, märgatakse seda, mis sa valehti teed, siis sagedasti seal tuleb ka see sama juba 6.–7. klassiks niisugune noh, loobumine ja kool muutub vastikuks ja edasi. See ei sõltu sellest, kas õpetajad on naised või mehed, kuigi on muidugi hea, kui seal on õpetajad hulgas ka tasakaal suure kui praegu mõnes koolis, kus ole polegi naised, olegi nii. Aga oluline on ka see, et õpetaja tunneb, et tema ei nõuta mitte seda, et ta peab hääd hinnete tõttu, eks ole olema kogu aeg püüdmata, saaks neid hinded, mis panevad teda kuskil enda tabelis kõrgmoole kohale. Vaid kui õpetaja tööd ka hinnatakse, kui kasvataja tööd, kui selle inimese tööd, kes on nagu aetnik, no, kelle käega siis läheb see noor inimene õide või ei lähe või käin kuhe ära. Ja kui seda osatakse märgata. Ja kahjuks jah, see sama meie väga macholik, kui kasutada seda sõna, minister, kes nüüd siin vahepeal oli ja keda me ülikoolis ka väga hästi teame, tema, ma arvan, just nimelt seda poolt nagu nii väga ei julgustanud ja ei toetanud ja väga paljud õpetajad tundsid, et nad on kah uuesti veel suurema mingi paine ja surve all selle asemel, et anda seda võimalust hakata ümber mõtlema üldse õpetajal oli positiivses plaanis. Ja ma arvan, et siin ikkagi läbi hariduse on üks tee ja teine muidugi on see, mis me räägime perekonnast ja minu jaoks on väga tõsine teema, tulen uuesti selle juurde tagasi, et kui ma vaatan meie 20-29 aastast seda vanuse rühma, kus on need noored vanemad, väikeste laste vanemad ja kui ma siis seal on, et seal näiteks see sama niisugune väikese haridusega ja kultuuri huvita ja siis ka sellega igasugust taudlased kalduvustega seotud noorte meeste rühm on ikka väga suur ja suurem. Siis nad on ju lõpuks väikeste laste isand, eks ole. Ja need on ju need pered, eks ole, kust hakkavad tulema juba üle jäädmine põlgand. Ja mulle tundub, et siin on üks väga tõsine teema. Ja sellepärast minu jaoks kogu see naiste ja meeste teema väga palju seotub ka sellega, mis kvaliteediga on lapsed, mis kvaliteediga on pered, mis kvaliteediga on see keskkond, mis on lapsed kasvanud. No jah, aga teie küsimus oli, eks ole, et mida peaksid machotätid tegema, et olla poliitikas. Ja miks pärast peal on olema macho tädid poliitikas? Miks see on niiselt? Võtame see sama praegune uus nüüd täna ilmselt määratena tavetise sotsiaalminister, eks ole, proua Helmen Kütt.
kes on tõepoolest, ta on professionaal, ta on sotsiaal töötaja, ta on tegelenud kõige raskemate teemadega. Ta on teinud seda tööd praktiselt, olnud haigla sotsiaal töötaja, olnud linna, kogu selle sotsiaal alajuht, niiviisi. Ta teab seda valdkonda, tema see ole krammigi machoilikust ja muide ka krammigi tädilikust. Ta on professionaal. Ja professionaalne usun, ta suudab seda tööd teha hästi, just nimelt selle tõttu, mitte selle tõttu naine, aga ilmselt ta on selle eriala peal väga palju selle tõttu, et selle järele peal ongi enamuses mind tüdruk. Vaat, vana vangi laps peast ka naljast aru saama. Nii siis, ma jätan need sõnad, mida ma arvi tahan, et ma kasutaksin vahele. Ja uppadi sellest, mida peaksid need, kes ma vahele jätan, tegema, et poliitikas midagi ära teha, jah? Et üldse pääseksid naised rohkem poliitikas? Ma toon teile reaalse näite. Pöördus minu poole üks Eesti riigi 36-aastane tippjuht, naissoost doktorant, tähendab, vabandus kaitsnud doktorant. Ja ma ei läinud tema poole mitte, temaga juttu rääkima mitte ise, vaid teiste palvel. Jutt oli sellest, et ta võtaks kokku vastu ühe väga olulise uue poliitilise koha. Ja ta tunnistas mulle, et ta on lükkanud täiesti teadlikult edasi. Nende, ta ei ole abielus, ta on elukaaslane, nende esimest asjad. Ja ma ütlesin talle, kuidas seda veel teete. Siis te ei jõua poliitikas, kus ei saa. Siis sa ei jõua poliitikas kuskile ja jääd sest lapsed ka ilma. Parem tee see laps ära. Ja isegi poliitikas sa oled küllalt niisugune mäetan selle sõna ütlemata, tugev natuur ja saate sellega hakkama. Aga kui sa ühe edasi lükkad, siis on väga suur tõenäosus, et sa lükkad ka teise edasi ja sa oled kaotav, sa oled luuser. Ta sai sellest väga hästi aru, mis ta nüüd teeb, ega mina nende magamistuas ei käi, et ei ole siin pealegi. Aga seda annab nüüd aasta 2015 näha, kaugelda siis on jõudnud. Teatavad asjad, mida edasi lükata ei tohi ja kui me enne rääkisime siin, et on juhud, mis tuleb olla mitte üks vai kaks, kahe kolm. Siis see aeg tuleb vastu pidada. Muud võimalust mina ei näe. Tegelikult ei ole see, see on meie Eesti ühiskonnas niisugune ka, ma ütlen, vanahaega suhtumine, mis ütleb, et kui on aine väikese lapse ema, et siis ta nagu peab kõigest teema hoidma ja see on kõik nii vastuolus sellega, et oleks aktiivne, kas siis kutsub poliitikas. Minul oli niisugune tõepoolest selles mõttes väga, see on väga selge, nagu väike aha-elamus. Ma olin ühe aega Strasbourgis ekspertkomissionis Euroopa Nõukogus ja ma läksin selle uue koosluse esimesele istungile, mis ma nägin selles koosoleku ruumis lapsevankrit. Kõttagi õppes Strasbourgis, eks ole. Lapsevanker. Ja tuli välja, et meie selle komite, rahvusvahelise komite liige oli üks rootslanna, rootsi professor, kellel laps oli 4-kuune. Ja tema oli selle 4-kuuse lapsega seal Strasbourgis ja oli aktiivselt selle komitee töös, ta valiti ase esimeseks või esinaiseks siis seal komitees ja edasi. Ja kasvas see laps tal kenasti üles. Veel naljakum oli see, et selle komitee töörühm käis Eestis ja tema oli selle komitee töörühma eesotsas. Ja siis oli see laps juba kuskil umbes aastane või natuke alla aasta, aga ta oli käinud ja meie olime siis peamane kõrval veel, me ei olnud üleval seal toonemäeval, olime peamane kõrval ja see komisjon või see töörühm läks haridusministri juurde siia
mõnda tänavale ja ta jättis siis oma lapse selle käruga ikkagi meile kateedrisse. Mina hoidsin siis seda last selle ajal, kui tema seal käis selle töölepanga ministri juures ja ka ei juhtunud midagi. Ja tema võttis ta täiesti loomulikult ja huumoriga ja see kuulus nagu asja juurde. Või võtame nüüd ka meie noored, kas või teadlased, naisteadlased, meie instituudis, kes meie instituudi teab, on täiesti loomulik, et meil korritoris jooksvad lapsed ja ma mäletan, kui üks meie tubli noor kolleeg, nüüd on tal ka kolm last, siis on tal esimene laps, ta juhatus rahvusvahelist konverentsi, see oli veel ka hall siin peaval jõules, me olime selles suures audikas, mis oli enne kunagi keemia auditoorium, oli kõne suur laud oli, eks ole seal. Siis tal beebi oli ta seal lava peal, siin vaatas ja tema juhatas seda rahvusvahelist konverentsi ja nüüd seda täiesti loomulikuna. Mitte midagi juhtunud. See sõltub väga palju hoiakust, meil on ka natukene, meil on eetiks niisugune patriarkaalne hoiak ja meile seal nõukogude aeg väga süvendas seda hoiakust. Lapsega kuskil ei tohi tulla ja laps on nagu mingisugune, noh, mingisugune peaga, et nagu plekk, eks ole sinu küljes, jaoks on eemal hoidma ja tehepoolt, et lapsel on kahjulik kohti, ma mäletan, kui mul omal olid väiksed lapsed, kuidas ma nägin vaema, kes on lastega üks oli kahe vist kolmene või neljane igatas jahkepanikud raks, siis see teine oli siis kuuele sai seitse, käisime päeval linnas, me olesime Nõmmel ja oli pool päeva käinud linnas ringi, Tallinnas tahtsime minna kohvikusse sööma, see oli nõukogude ajal, eks ole. Ja meil ei lastud ka lastega sisse, et lapsi ei tohi kohvikusse tulla. Ja noh, selles kõttes vanemale põlgunale jah, on need ajad täiesti teistsugused, aga ma vaatan praegu, noorte puhul ei poliitikas, ei teaduses, ei ole sugugi vastuolus. See noore ema roll, olgu ta üks või kaks last, võtame näiteks Mailis Repsi, kes oli ju, kui ta tuli poliitikas, see oli just selle tõttu, et ta oli ju kogenevalt hästi noor ja ta tegi kohutult kõik suguseid rumalusi. Aga nüüd on tal enda nurka lapsi, ta on nüüd kõik üles kasvatanud juba siia ja minu meest, mida rohkem tal laps on, saad seda mõistlikumust ta läheb. Ja kaharukumust läheb ta ka poliitikul. Noh, et isa panemaks. Kui me räägime lastest, siis me peaksime rääkima ainult emadest, kui me võiksime rääkida üldiselt vanematest. Absoluutselt. Kuidagi toetama. Ei, antud juhuselt jutleks sellele noorele naispoliitikule, kes muidu teada läheb, kelle elu läheb raisku, kuna ta ei julge lapsi saada. Aga kas on nagu mingisuguseid mooduseid, kuidas me saaks toetada suuremat isadust, sellepärast, et Eestis on küll isa palk või see on vanema palk on olemas, aga väga vähe on need isasid, kes seda võtavad. Et kindlasti on see kinni natukene ka ühiskonna hoiakutes, aga kas me saaks seda kuidagi toetada, et oleks rohkem neid isasid, kes julgeks seda isa palka võtta? See on keeruline küsimus lihtsalt muudes ka sellepärast, et me ei tea nii väga umbkaud öelda, mis on niisugus isa tegelik sissetulek. Päris silma rahata ja isa on ka mõeldav. Aga kus ta midagi saab? Meil on väga palju neid niisuguse, et neid sissetulekud järgi vanemad või maksta, mis on kuskil seal ja ilmselt meestel on palju rohkem kui naistel. Seda kuultas... See ei ole kõndest ainult. Kas eile või täna Laine Randjärv Riigikogus esinedes, et hästi toime tulevad tegelased võiksid teatavatest vanema suurustustest loobuda. Deklaratsioonina ma saan sest aru, see jutte muidugi ina kõik tema jutte. Ma ei ütlemata mis, aga põhimõtteliselt oli tal õigus sellel tähelepanu juhtida. Nii peab, kui meil oleks ülevaade sellest, mis on perekonnare või leikkonna reaalne sissetulek. Nii peab saab reguleerida, aga umbmääraselt seda ei saa teha. Vahe on muidugi selles, et laps sünneb ikkagi emast. No üldiselt on niisi, et see isa roll, ma arvan, et see jällegi on seotud väga palju selle sama isa või selle noore mehe üldisemalist me suhtume silmaringiga. Kui oluline talle see on ja missugusena ta näeb ennast selles rollis.
Ja mina olen siin selles mõttes natukene optimistlikum, et jällegi ma näen, et see nihe on siiski nooremas põlvkonnas ikkagi märgatavalt toimunud. No võrdlemine, et neid 40-50 aastased lisasid, kelle lapsed nüüd juba suurest nõks ole, nende noorte, kes praegu, siis ma olen näest rohkem siiski vaadak ise ringi linna peal. Seda lapse käruga isa on ikka rohkem näha ja lastele järgi tulevad ja lastega õiendavad ja ennast laste kaudu ka õnnelikuna tunduvad isa on minu mõelest palju rohkem näha praegu. Lähme praegu ümber raegu ja prätsi kõik kohvikud läbi. No. Seal on väga palju kas peresid, kus on kõik kohad või on see nii-öelda laua korraldaja. See, kes paneb kapriisis lapse akna alla, see on isa. Nii et see üldine pilt on... Tendents on hea. Aga muidu käitab selle ka kaasa see, et nagu kapriisiski on niisugune mängunurk. Ja mina mäletan, kui ma esimest korporin Rootsis, siis minu jaoks oli see jah. Tulles nõukogude, samas see oli veel nõukogude ajaks, oli viimane kümnend. Ja oli täielik šukku, ma nägin neid... Noh, nii kolmed lapse meil nad on ka väga levinud, eks ole, lapsekandmisele rakved, eks ole. Nägin isasid nende lapsekandmise rakvedega, väikeste lastega linna tänaval, eks ole, käibas. Ma ei olnud kunagi midagi niisugust näinud. Ja siis, kui ma läksin, olin Lundi ülikoolis, läksin Lundi peakirikusse ja siis ma nägin kiriku ukse sisse käib kõrval, oli niisugune suur laste laud, kus oli lastele pandud siis plastiliinid ja joonistamised ja värvid, nii et kui vanemad olid seal ees, eks ole, siis nagu jumalateenistusel või muusikat kuulemas, siis lastel oli seal tagapool, et nende segaks oli niisugune lastenurk. Ja siis ma läksin Nordshoppingi raamatu kokku ja ma nägin raamatu, kus teisel korrusel oli tehtud niisugune lugemissaal, kus oli niisugune suur, noh, niisugune nagu rõdu, keskõri auk, rõdu ääres olid kõik need lugemislauad, aga seal esimese korru auku all oli liivakast. Ja siis need noored inimesed tudengid ja kõik, eks ole, kes seal lugesid, nad samal, kelle võid lapsed kiikasid sinna alla, et nad nägid, mis lapsed tegid, eks ole. Ja see oli maja sees. Ja minu jaoks oli see niisugune, noh, selles mõttes ruumis nähtav. Soodus lastega seal käimise, olemise, koos olemise keskkond oli midagi, mis jäi mulle võib-olla sest Rootsi ühiskonnad esimese mulline kõige rohkem meelda tegelikult. Meil hakkab praegu samuti olema. Lähme praegu taskusse perearsti keskusse 4. korrusel. Ooteruum on täis isasid marakrattidega. Kusjuures, kui tahaksid olla nõukogude aegne seltsimine, siis peaksid küsima, et aga kuule mees, mida sa tööl käid? Aga see on väga palju pappasid. See on ju väga positiivne ja ainult tervitatav. Samas ometi pigem on leivaisa endiselt Eestis mees. Ei ole sõgu. Leivaisa on seal ja me ei tea. See sõgu ei ole. Kui palju see on muutunud viimast aastat jooksul? Noh, siin ma oska teile küll seda analüüsi, kui ma pealt siis seda analüüsi tegema. Meil tegelikult ei ole korralikult üldse seda mõistet, noh, see on breadwinner. Tähendab, see, mis on üks kõik olulisemaid, ka sotsiaalpoliitika üks olulisemaid mõisteid, tähendab. Kes on peres siis see põhiline pealpaldateeni ja breadwinner, eks ole, ja mis siis tema võimalused on ja kuidas teda toetatakse edasi. Ma arvan, et arvestas seda, kui palju meil on üksid kemasid, kui palju meil on neid paare, mis seavad sellises küllalt, mitte vaba abielus isegi, vaid sellises küllalt, üks öelda, lõdvas kooselus. Need nii öelda tüdruksõbrad ja poissõbrad, kui juba on lapsed, ikka on nad tüdruksõbrad ja poissõbrad. Siis siin on väga raske ütelda, kuidas siin selle leivateenamisega on, sest siin oleme niiviselt, et see hästi teine poissõber kuulab või elukaaslane ja paneb oma palga rohkem auto kui pere. Ja see leivateeni on ikkagi see ema, kes võib-olla siis saab vähem palka. Nii et taati see formaalne sisse tulk isegi ei määra seda, kelle peal, kelle õlul on tegelikult selle pere niisugune hea. Kas see on üks probleem, et sageli mehed siin kujuta ette võib-olla? Ma ei kujuta ette, me ei ole selle kohta tegelikult selles mõttes nii väga täpselt üleval. Ja mul on küll tunne, et naiste peal on siiski just nimelt selle tõttu, et naised ka peres olles tunnevad enda peal põhikohustust väga palju siiski ka selles, et lapsed oleksid
mitte ainult söönud, aga ka kõik need samad kooli jaoks vajamisemad kulud tuleks kaetud ja kõik muud mured, et tegelikult naiste sisse tuleb, kus läheb palju suurem osa perepäeval tegelikult kui meeste sisse tuleb. Ütleme, minu hea sõbra. Mitte kõik ja kindlasti ma ei tahaks ütelda, et see on alati nii, aga ma kõik ütled, et on küllalt palju pered, kus see on. Ütleme, minu hea sõbra, põllumajandusministri Kelju Valdor Seeder, 4 poega, ema abikaasa. Janne on jurist. Elil sõidab iga esmaspäeva hommikul oma masinaga Tallinnasse, tuleb 4 õhtul, reedel on tal maakondade päev. Poistega on ta koos laupäev-pühapäev, poist on juba nii suured, et nad käivad spordirühmades ja spordikoolides. Isa on alati kaasas mitte kui transamees, vaid see, kes istub pingile ja vaatab, kuidas alt läheb. Aga Janne on mulle korduvalt öelnud, et ta triigib oma 5 mehe särke ja pükse juba palju aastat tegelikult poolunes. Raha tuleb loomulikult ministri taskust. Aga see, kes pere hoiab koos reaalselt, on Janne. Kes on jah, poole kohaga jurist, et kogemusi läheks täiesti vastupäevast. Aga see, et palk tuleb Toompeal, Stenbockis, see ei ütle antud juhul midagi Janne reaalse koormuse igapäevaste kohustuste kohta. Aga kas te ei leia, et see olukord võiks olla natuke rohkem tasakaalus, et ehk ka mehel oleks rohkem aega töökõrvaltlastele pühendada? Ära räägime jah, et ministrites, see on natuke elandlik amet. Nii mehel kui naisel, et ma võtme ette ka teistpidi ka naisministritek. Võtame teise näite. Siin oli jätust vist meie Marju pole mainsad, kes teda tunnisid. Tartu ülikooli psühhiaatriprofessor Elmar Karu, kes nii nagu Peeter Vealemgi armastas kalkjärja. Selle vaega, et üks käib Emaja ääres, teine Pühajärg. Mida ta tegi Elmar Karu? Ta võttis alati oma lemmikpoja Lauri, kes oli noord, kaasa. Ega nad ei rääkinudki seal midagi. Vana Karu oli võtta, mis näppi sõnalilla. Isa ja poeg olid lihtsalt koos. Aga ülikooli professor võib seda endale tollaegselt koormust lubada, praegused koormused on midagi muud. See nõuab kogu elu ikkagi väga selgelt ümber tegemist. Kui sa tahad jagada aega niimoodi, et iga üks saaks statistilise osa kindla peale kätte. Seda ei saa teha niimoodi, et täna sina on mina ja kõik. Aga siin ongi see, et kui ma tulen tagasi jõud, et kuna meil siiski on just nimelt kõrgharitsuga naisi, kes teevad just nimelt sellist tööd, kus on neid vajadere päev ja kus ta koolest on rõukoormus suur ja vastutus suur on ikkagi väga palju. Siis see ei ole rohkem meeste kui naiste probleem, see on mõlema probleem. Juhul kui mõlemad on näiteks täispäeva tööl ja mõlemad on selline töö, mis nuvab ka tugevasti vastutust ja mõtlemist ka väljaspool tööd ja nedasi, siis on mõlemad samad teemad, eks ole, siis tuleb koos neid asju lahendatakse ka, heal juhul lahendatakse. Arval juhul on tõepoolest niilisi, et mees pühendub ja naine pühendub ka, aga pühendub korraga, siis noh, tööle kui lastele. Või siis kui ta ei jõua seda, siis noh, üks kannatab ja teine kannatab. Aga kui tõepoolest mõlemad suudavad seda teha, siis tegelikult ja kui naised, lapsed ja mehed kõik moodustavad pere kui meeskonna, kus lapsed võtavad oma osa. Sest meil on palju selle see hära, et sagedasti meil lapsed on liiga kaua, aga selles mõttes lapsed, et neid kasutatakse või kasvatakse umbes sellises vaimus, et vanemad on teie ees kohustatud ja teevad teie elu võimalikult heaks, eks ole. Ja lapsed tunnevad, et noh, siis kui nad saavad kuskil täisealisemaks, siis nendel nagu neid kohustusi ei ole sellised. Tähendab, mulle tundub, et see eneseohverdus tegelikult, see naiste eneseohverdus tegelikult, mis on olnud suhete taga, lõppkokkuvõttes ma ei valvasti nii naisele endale, nii mehe ja kui lastele. Sest kõik need, kes tunnevad, et nende nimel ohverdatakse, et see ongi loomulik.
hakkavad tegelikult alati muutuma. See on õige. Kaastunne on kõige ebaproduktiivsem tunne. See ei ole see kaastunne. See on just see kohuse tunne. Jah, kui sa ootad, et seda kompenseeritakse, siis see tähendab, et sa tahad, et sulle kaasad tunne. Ei, ma mõtlen kompenseerida. Ma mõtlen seda sama võrdselt, omavahel võrdselt. Võrdselt kohused on võrdselt vastutust, võrdselt jagamist, mis tekitab kõikidel hea tunne. See on sotsiaaldemokraatik läänemist. Jaa, kindlasti. Demokraatia peabki perekonnas olema, et jagatakse ülesanded ära, aga lapsed teevad kõik koos tehakse, aga mitte niimoodi, et kaks vaatavad televiisorid ja üks... Ülselt on nii, mida vanemad on poisid ise oma sokke pesema, seda paremat ühest nad saavad ja nõusid saavad. Tööjaotus peab olema tööjaotus. Seal taga oli meie küsimusest. Jah, et me räägime nagu soolisest võrdõiguslikusest, aga kõik probleemid on seotud just kui, et naistel ei ole õigus. Kui me siin tahaks võrdsust, siis me peaks minema juba sinna maani, et mees ja naine mõlemad peaks otsustama, kas laps jätta või mitte jätta. Kas üldse peaks sündima laps, et mehel ei ole ju sellist otsustust nagu õigust. Naised ei pea teinu ajateenistuses või mingis sarnases, ma ei tea, olema kuskil suppi köögis kolm kuud, et ka kõigil ajal rükki hoidata. Ja nagu tahame naiste hästi palju õigused, tahame tööd teha, koolis käia, arvamust avaldada. Aga kus need nagu meie kohustused on? Ei, vaat niimoodi võib küsida, sest te juba küsisite, aga nii küsida natukese maati oopusega. Aga nimelt selle pärast, et on terve rida asju, mis tegelikult on naistele väga vajalikud, kuigi nad millegi pärast tunduvad, et nad on väga mehelikud tööd. Teatavas mõttes on elementaarne kaitseväeline väljaõppe naistele väga vajalik hästi mitmel põhjus. Ma ei nõua mõtle mitte ühte teist kuud, ma mõtlen teatavid oskusi. Teiseks, ajalooliselt on teada, et kõige paremad küladetektiivid on juuksurid ja need üldiselt on naised. Korralik juuksur teab väga jäpselt. Kes kelle maha lõi, kes kelle laps on, kellel on ajukasva ja kellel on maha vähe. Küsige juksuri kätte, saate kõik pätid kätte. Aga näiteks on asju, mis naiste puhul on väga keeruline, kuigi mitte võimatu. Kirurgi töö nõuab tohutult füüsilist jõudu. Ja selle pärast näiteks naised üldiselt ei ole oodatud kirurgideks. No on väga ehk kirurgides. Ei, neid on, aga see jõud. Kirurg peab olema lihunik, nagu ärg. Kes see tahab näha naised, kes on nagu ärg? Ja selle tõttu niimoodi ei saa öelda, et teeme kõik ilusasti selle kappi esikülja poole. Seal on oma ajaloolised põhjused, miks seda ei saa teha. Aga ma peaksin oluliseks, et seda vahe ei pöörataks emma kumma vastu. Praegu nagu ongi ju, nagu võitleme justkui meeste vastu. Ei võitle midagi. Keegi ma ei tea, et Eestis nii, et naisvõrdsukaid oleks nii palju kui miesvõrdsukaid. Aga see on midagi muud. See on see, et praegu on naiste ajakirju kaugelt rohkem kui tehnika ajakirju. See on ilmselge. Ja need naiste ajakirju on juba. Aga me vaatame teisi naise, aga see kõik on putafoolia võrreldes sellega, mis on argipäev.
jalgipäev on näiteks see, et üks söögikott, millega sa Tallinna ülikoolist koju lähed, võib olla 6 kilo ja kui sul autot ei ole, siis on sul käsi, kui sa koju jõuad, üsna kange. Jaa, mul on selline küsimus, et tegelikult kui me räägime üldse naistemeest võrdõiguslikkusest, et mis asjad tegelikult need üldse need probleemid on, sest et kui me mõtleme, naistel on ju õigus hääletada, on. Meil on täpselt samamoodi meestega sõnavabadus. Naised võivad isegi kanda neid riided, mida nad tahavad. Et ma ei teagi, kas ma olen ise võib-olla väga valesti aru saanud sellest, aga mulle tundub, et kui naised väga siin räägivad, et meil võiksid olla kvoodid ja kõik säärased asjad. Et pigem on asi äkki hoopis selles, et nad ise ei viitsi inimestena ennast nagu selles mõttes näidata ja pingutada. Sest tegelikult poliitikasse saavad ka need naised ikkagi, kes ju ennast näitavad ja nad pingutavad selle nimel. Mitte sellepärast, et nad on naised. Ja ma mingi te võiks ennast näidata. Täpselt, ei, ma mõtlengi, et miks te võiks? Kas tegelikult need probleemid on ka siis tegelikult nii tõsised nagu? Tegelikult probleemid ei ole mitte tõsised sellepärast, et on tegemist sõna otses mõttes ju õigilises mõttes võrdsete õiguste puudumisega. Eestis kindlasti ja Euroopa Liidus tervikuna kindlasti mitte. Juriidiliselt nagu on selles mõttes kõik korras. Aga küsimus on ikkagi nendest suhetest, mis on kujunud sotsiaalselt, kultuuriliselt ühiskonnas, teatud jõu vahepordadest. Ja sagedasti need jõu vahepordad teostavad ennast mitte läbi selliste formaalsete printsiipide, vaid läbi teatud tavade. Või läbi teatud hoiakute, suhtumiste, eelduste ja nii edasi. Ja kas või näiteks see, et tõepoolest siin tuli enne, kas teie või kukuskid meie juttu olmes, minu mõttes teie sissevaatus oli see, et miks naised ei jääleta naiste poolt. Ja naised, see on ka üks teatud nüüd seelarvamus, et väga sagedasti ka naisvalija eeldab, et kui ta valib mehe, siis see on efektiivse, kui ta valib naise, see on vähem efektiivne. Meil on olemas teatud kultuurilised stereotüübid ja need kultuurilised stereotüübid, nende üks nendest on ka see, et näiteks mehed on juhtoinana nagu loomulikumad. Juhtoinas on meil, eks ole, mitte ei ole mingit teist pärjendit. Meil on esimees, eks ole, kõik see niisugune vana, see on väga vana keeles olnud, niisugune väga vana kultuuriline eristamine, kes on juhiks loodud ja kes on siis nagu järgeks loodud. Ja peale selle naiste lendi võib-olla on tehetud ka see tunne, et nad ei taha olla selles rollis, kus nad saavad rohkem peksa kui muidu. Me rääksime täna ka, eks ole, et poliitikute maine on madal, poliitikute suhtes öeldakse nagu öeldi Kallase suhtes ju, et miks ta siis ei ole paksu naha, aga see on ju loomulik, oled poliitik, et sa peadki saama, eks ole, et saama vasakult ja paremat ja kui sa selle peale kõdagi moodi reageerid ja see läheb sulle hinge, siis sa pole õige poliitik, sulle pole paks nahk, aga me ei ütle, et naise üks oluline on see, kui on paksu naha, eks ole. Ja meile tundub, et naine ei peaks olema paksu nahaga, naine peaks olema õrna igega ja õrna nahaga, aga kui mehe kohta öelda, et ta on paksu nahaga, see peab olema komplimenti. See on selline kultuuriline eelarvamus ja eelistus. Me hakkame mõjutama käitamist ka, seepärast tõepoolest. Mina tean küll väga paljusid naisi, keda palutakse, et kas me kandideerime, kes just tõepoolest sellepärast tahagi. Mitte sellest, et nad tahab tööd teha. Tööd nad teevad sagedasti rohkem kui mehed, selline nimel. Aga just nimelt see, et nad ei taha olla selles rollis, kus nad hakkavad tundma, et nad on ka peksupoiss, eks ole, keda võetakse, võetakse luupi alla, mis nad teevad ja kellele esitatakse ka absurdseid süüdistusi ja kahtlustusi ja edasi. Nende jaoks see negatises rollis laval olemine on vastu võtnud. Ja see on üks põhjus. Täitsa selgelt üks põhjus. Kas me räägime siis selles mõttes, kui naised ütlevad ise, et nad ei taha olla nii-öelda sellised, kes on peksupoisid, aga tegelikult me ei räägi siis siin, et neil ei ole seda võimalust. Ei, aga neil on enda loomuses. Ei, see ongi see, mis ma ütlesin, et meil juriidiliselt tegelikult Eestis ei ole teatud väikeste probleemide eranditega. Meil on teatud seadusi, kus tõesti on ka see seaduse probleem. Aga reeglina see ei ole seaduste probleem. Reeglina see ei ole formaalselt õiguste probleem. Vaid pigem see on selliste suhtumiste, rollide, tõesti eelarvamuste selle.
ja soolise palgalõhe ei tule ka midagi muud pinnalt. Palgalõhe ei tule kindlasti jaustatud. Et seal tuleb just nimelt sellest, keda kuhu vist tööle võitakse. Kui mõelda natuke produktiivselt, mis suudaks näiteks Eestis soolise palgalõhet natuke leevendada või lahendada, et kas selleks peaksid rohkem panustama mehed või pigem naised ise, et näiteks Kaja Kallas on öelnud, et kui enamik Eesti naistest on just ütleme ettevõtetes personaalijuhid, siis on paljuski nende teha, et kas... Ei ole. Miks? Selle on juhtegi. Küsimus ei ole mitte selles. Meie see statistiline valga olemus, see mis tõesti tuleb välja selle kõrgult Eesti maadrikus, meil on 30% vahet. Selle väga suur tegu, mitte ainult ka väga suur tegu, on siiski see, et meil on nii-öelda niinimetatud naiste erialad. Ja kui hakkate vaatama neid erialad, seal on üldse palkmadav. Võtame me vettõed, võtame eks ole samad õpetajad, võtame me müüjad, võtame kõik võimalikud teenindajad, hotelliteenindajad. Ühesõnaga, meil on väga palju neid erialad, kus on küllalt massilised erialad, kus on massilised ainult naised tööl ja meile keskmine palk on palju madalane, seal tuleb see tagapõrse palkmadav. Ja siis on teine palgalõhe, see, millest on Kaja Kallas, on see, et kui võetakse tööle spetsialisti, et siis selle spetsialisti suhtes, jah, seal võib olla küll niivise, see ole esimelt personaalijuht, et see on tegelikult tööandja. Eks otsustab, et kui tal on näiteks võrreda, tal on mees ja naine, kes tahavad tulla siin ametisse, ta valib mehe, kus juures see pole ka sel põhjusel, kujutame ette, et tegemist on kooliga. Tegemist on kooliga. Kõtame ette, et koolis on vaja õpetajad, näiteks on vaja ingliskel õpetajad ja kandideerivad, et on kolm naist ja üks mees. Ja need, see mees on valmis tulema, et siis, kui ta saab seda palka, mis ta saas ka, kui ta läheks mingisse teise ametisse, kas või kuskile ministeeriumisse või edas. Ja kui te oleks te kooli juht ja sa oleks te ainukene mees õpetaja, kes tuleks, siis mis te teeksite? Ma te täpselt samuti valiksite selle mehe, selle pärast, et teil on väga tähtis, et teil oleks kollektiivis kui nii mees. Ma äärulliselt märgin hoopis teist moodi. Ma ei räägi äärulliselt, et selle praegu. Äärulugu on alastamatu. Maaja Oles suunati 34 Paldiskisse, mitte täieliku gümnaasiumi. Tema õpilaseks oli professor Eigo Miida teiste hulgas. Ja 35 pandi ja Paldiskisse koos siis kinni ja 8 moodi lapsi oli vähem, kuul suunati Paldisse. Ja koht jäi üks õpetaja Anna, inglise ja saksagi mõlemad ülemastmes jäi vabaks. Ta päästis see, et seltsi kaaslane läks Mustvist ära Tallinnasse Vestrolle. Sest Mustve mitte täieliku põhikooli või selle gümnaasiumi direktor oli väga legendaarne August Toomi, Leino Toomi keisa. Ja see ütles Maaja Oleskile iga kevad. Nii pea, kui ma saan siia ühe mehe, lasen ma teid lahti. Enne tuli Nõukogude kord peale ja lasti lähti hoopiski August Toomi. Seal ei olnud mitte midagi muud, kui Tooming, vana Tooming lähtus eeldusest, et nii kui nii see siia ei jää, ma ootin siia mehe, kes siia jääb.